Ynne ka sngi ki khon ka Raij Mynso kamwa jooh leh khlieh u snem da pyndep ki ya ka Behdieñkhlam Behkymphui, kawa da sdang nadooh ka 16 tarik uni u bnai. Ha kani ka sngi pynkut ya kani ka lehniam da em ka yalang tbian ha yung Langdoh ka Raij Mynso, ya kawa da pynlai da u Habi Janwar u President ka Seiñ Raij Mynso, katwa u K. Situng da e u ya kyntien ngooh Blai, wei da yoh ya kyntien pdiang burom na ka E. Sungoh. U Pynhunmi Chen, Secretary ka Seiñ Raij Mynso da e u ya kyntien klam phang deiwa ong wa kani ka lehniam toh chwa wow hiar cha hali, wow ah yow kba, wow man u wa bha wa miat. Da khana u leh wa chwa wow hiar wow thung ya u kba, da pyndep ya ka lehniam chat tyllu, wow kyrkhu u Tre Kirot ya i. Neiliang u Daloi ka Elaka Mynso u K. Myrchiang ngait skhem u wa kani ka Behdieñkhlam Behkymphui daw pynman ko yow kba wow man u wa bha wa miat, wow lait na u stait. U Kamni Paya Chalam kam u kongsan da ong u wa kani ka sngi man ko ka wow sah kynmoo ya waroh kiwa da sakhi ya kani ka lehniam wa da man ha yung Langdoh, neibhah nachwa jooh man ko ha madan chat tyllu. Da ong u wa man ko ka sngi wa kyrpang neibhah da chynna ya i dur wa phooh yong ki, kiwa em i kit khlieh hei wow chakri ya ki kam niam. Chooh chooh da ong u wa emkaam wow sñiawthooh ki ya ki thaw, kamwa da e ki blai hei wow pyndep ya ka niam ka rukom. Da ong u wa emkaam wow burom ya ki seiñ jait, katkam ki kur yong ki, neibhah waroh ki kur em ki jar jar ki seiñ jait, wei wow burom leh ya ki blai yung wa kiwi. Kiwi kiwa da klam toh u N. Chadap u wa man u Vice President ka Seiñ Raij Changpung, wei da pynkut ya ka yalang da i kyntien khublei na u W. Shylla. Hadien ka yalang da pyndep ya ka thaiñ blai hapchem i yung Langdoh, wow pyndep ya ka e ngooh e dem wa i suit i chor, yeiwa da pyndep da ki waheh ka raij kam u Daloi, u Langdoh, ki wasan wa kiwi. Hadien wa pyndep yei suit i chor da mih na yung Langdoh, wei da lai da rah ya ki kymphui kiwa man ki dieñ, wa da tah hei saphup, wei da seh ya ki kattu katni tylli ha tymbut luti, nadooh na khloo blai cha yaw, wei da tyngkheiñ ya ki chken wa da pynthiah harud sarok, kam ka dak wow tyngkheiñ ya ka khlam, yeiwa da pynbud wan sa i e ngooh ya ka um Ñiaw Wyrnai, kawa em ha yaw chwa wow hiar cha kani ka um. Na yaw da mih wan wow lai cha i thaw wa tip kam ka Tre Madan Mari, heiwa da pyndep ya ka kñia Syiem Khlam Syiem Dait, heiwa da e kñia da kawi ka sniang. Ka lehniam ynne ka sngi da man ko kawa lai bait wei kawa phooh wa pheiñ, heiwa da pyndep ya ka katkam ki hukum ki adong yong ka niam, wa da sikai da pynjooh nadooh ki warim. To nyngkong eh, tæ pdiang burom ya phi cha kani ka Behdieñkhlam Chat Kymphui yong i. Tæ hei jingyatoh wa kani ka Behdieñkhlam Chat Kymphui yong i, kamwa jooh leh i man lu snem chisien chisnem. Kani ka Behdieñkhlam Chat Kymphui yong i u toh ha chwa u hiar i cha hali cha hator, u pynlum pynlang i u kba u khoo, tæ da pynjooh ki waheh u rim i toh u pyndep ya kani ka lehniam. Tæ ya kani ka bynta ka mong ha uni u snem da sdang i ka nadooh ka 16 tarik, tæ u kut ka hadooh ynne ka 9 tarik. Tæ nei kamwa da pyndep i ka, kamwa da phah i blai ki syiem toh da na waroh ki khon yong ka raij kiwa em i thong kiwa wan blai Langdoh, tæ ha ka sngi 18 tarik da nilam ki kam ong i ki syiar ki yong ki, tæ u yoh ki u pyndep i tæ niam i rukom ha khloo blai Langdoh. Neibynta u kñia u blai Langdoh. Tæ hadien u dep tæ kam nei ka sngi wan, tæ ki khon yong ka raij, tæ chimbynta ki u yoh leh kmen u yoh leh sñiawbha, ki u pyndep ya kani ka lehniam Behdieñkhlam Chat Kymphui yong u snem 2025.